Nabi Musa niku mun di langit kelas paling atas. Nah menurut riwayat niki langit ketujuh. Mun sampean ana riwayat niku sementara sama di kitab beliau ya kamu wong niki adu ngalim ngoten mau niki biasa. Terus sampean yo bantah kitab primbon niki kitab-kitab Nabi Musa kitab primbon. Niki niku kitab Tafsir Ibnu Katsir tapi mengutip kitab Bukhari. Tapi mun kula cek teng kitab Bukhari asline teng kitab Tauhid kalian kitab Sifatin Nubuwah. Kula nu bae kitab lah kadang ora percaya tak cek asline. Mergo kadang salah sama macam-macam. Kemudian kitab sampean virtual malah enggak meyakinkan. Wong kula sing kitab cetakan kula cek asline. Bon ya Nabi Musa nak menurut cerita niki teng langit ke 7. Sing tau misalnya DDE. Barang orang Nabi Muhammad itu terbang langkai ini. Mana patut oleh si Faqala Musa Rabbi lam azunna ayyurfa alayya ahad. Ya Allah ini gimana ini? Mulai dulu saya tidak pernah ngira ada orang yang bisa terbang di atas saya. Nabi Bani Israil gak terima dan orang. Mulai kira terima aku ngalim ya oleh wah niru Nabi Musa. Ya niru Bani Israil. Mustafa Bani Israil. Berangkali orang pakar. Jadi dari Nabi Musa Rabbi lam azunna ayurfa aliyah hadir. Saya tidak pernah ngira ada orang bisa terbang di atas saya. Ojo lali yo kang mase sing gagah bayune sing ayu pencet tombol like lan tombol subscribe lan tulis komene sampeyan nang insan. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yaro kaifa yubdi Allahul khalqa tsumma yu'idu. Inna dzalika 'ala Allahi yasir. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa bada'al khalqa tsumma Allahu yunshi'un nash'atal akhirah. Inna Allaha 'ala kulli syai'in qadir. Awalam yaro ana ta ora mikir sapa ngakeh. Bilya iklan ya awalam yaro wa ta'ilan ta awalam taro. Ana ta ora mikir sira kabeh nak ngangge tak yang guru dikira gelem mikir sira kabeh. Mestine kowe mikir ke fayudi hale kaya apa gawe kawitan sapa Allah apa. Gawe kawitan al-khalqa ing kawitane penciptaan. Wa utawi yubdi'u bidhami awali iklan dumae awale yubdi'u ge dumae ya wa quri alan den waca yubdi'u bi fathihi kelawan fathah ya yabda'u wahul khalqa. Nak diwaca fathah min bada'a yabda'u nak diwaca yubdi'u min abda'a yubdi'u bi makna yakhluqu. Bi makna kabeh iku makna sing siji yakhluqu. Tegese gawe sapa wa ta'ala ku ing makhluk ibtidaan ing dalam kawitan. Kawitan sangka ora ana. Summa yu'idu. Summa huwa oleh nerkit Imam Suyuti. Mongko nule utahe Allah iku yu'idu balekna sapa Allah. Ku ing al-khalqa. Ayil khalqa tegese Allah balekna makhluk sing wis dirusak, sing wis dihancurna dibalekna meneh. Kama bada'um kaya oleh gawe sapa Allah ing para makhluk. Inna dalika saat temen mengkono-mengkono kabeh dalikal mazkur tegese mengkono-mengkono barang sing disebut minal khalqil awali sange penciptaan sing awal iku minal adam ilal wujud wasani lan penciptaan sing kedua niku minal wujud sing wis rusak digalana wujud sing orisinil meneh ala wori ngatasi Allah iku yasirun iku gampang cek ngawiti gawe sangka ora ana apa ya iso apa meneh wis ana materine rusak dibalekno kaya awal ya iso. Pakai pamongko hale kaya apa yung kiru nanging kari sapa wong akeh. Asania ing sing kedua iku balekno sangka wis ana tapi rusak. Kong hilafnya mukasef nunggelis pencet tombol jeung subscribe-na jeung tulis komen na di handap hatur nuhun pisan. Artinya ngeten nggih, kula jenengan bumi wan digawe sangka ora ana. Sangka ora ana tanpa materi saja Allah bisa. Apalagi sampean wis rusak dadi balung, piye-piye wis rusak lah ana napa materi ana bahan. Kudune Allah lebih napa bisa. Lah aneh kan manusa saiki wujude kula jenengan diyakini ada, padahal dari tidak
ada. Lah sing wujud sakwise rusak dianggap ora iso, mergo wis balung kok dadi napa? Manusa meneh. Padahal harusnya lebih muhal ketika dari tidak ada menjadi apa? Ada. Soalnya buiman ngoten terus dilatih terus. Awalam yarote fayu budi uwahul khalqa semayu itu inna dzalika 'ala Allahi yasir. Itu mudah sekali. Kul ngucap sira kabeh siru, lumako sira kabeh fil ardi dadi. Kena ora percaya sekali-kali jalan-jalan berpikir, pangguru mongko mikira sira kabeh. Kefa hale kaya apa bacaan ngawiti sapa wa taala al-khalqa ing penciptaan. Allah ngawiti penciptaan liman maring wong kana kang ana sapa man qoblagum kang sedurunge sira kabeh. Wa amata lan matana sapa wa taala gum ing man qoblagum. Kowe mikir dhisik Nabi Adam ra ono, suwe-suwe Nabi Adam ono terus dadi kula jenengan kabeh. Piye-piye sangka ra ono. Nyatane Allah iso. Sumawa mongko nulute Allah. Sumata mriki niku tartib ikhbari maksudnya ya sepanjang secara redaksi harus Sumawa mongko nulute Allah iku yunisiku iku nukulna sapa Allah taala. Manane gawe insya, gawe penciptaan sapa Allah taala annas atal akhirah. Utawa annasya atal akhirata ing penciptaan sing akhir. Mat kan hal itu diwaca mat sebagian kira ayu annasya atal akhirah wa qasrana diwaca qasr kados kira ayu kita ma'sukun sin sertane sukun sin nek diwaca qasr berarti macane apa annas atal akhirah. Nek diwaca mat macane nasya atal akhirah. Inna wa ta'ala la kulli syai'in ing atase saben-saben perkara iku qadirun dat sing kuwasa. Wa min ulan setengah yang saking se al-badu tawi kemampuan ngawiti penciptaan wali adatu lan kemampuan balekno penciptaan sing wis rusak. Iku kabeh Allah iso. Nak sawise kabeh terserah Allah wa iso yo adiku yen nyiksa sapa wa taala maning wong ya sau kang nyiksa sapa Allah ing tadi bau ing iso man. Allah nyiksa iku wis ora kira-kira. Utawa nyiksa ya nyiksa wae. Wong itu atlan tok nyiksa kere yo kere wae ora usah. Krana taat terus ora pantes napa. Kire nek wong ngersakno iso mawon. Wa yarhamulan melahi sapa taala maning wong ya sau kang ngersakno sapa wae manus kabeh karek masih ae apa. Terus niki nerangno ilmu hakikat ya. Jadi dalam banyak hal Quran itu ngendikan hakikat termasuk yu'atiku mayyasa wa yarhamun Allah. Ya contoh gampang ini ku Abu Lahab nate kena nabi tapi ditakdir matine kafir. Kadang sahabat sing nate musuhi nabi kados Wahsy kados Umar ditakdir mati nopo mukmin. Kita ora tau roh, mulane ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dini. Terus sing rumat Nabi lami kadang nasibe ngoten iku. Sing musuhi Nabi lami kadang ditakdir husnul khotimah. Nah masalah ngoten iku pun balik yu adiku mayyasa wa yarhamu mayyasa. Niku nak pas ngendikan ilmu hakikat. Tapi nak cara ilmu syariat nggih boten ngoten. Pokoke amal opo wae mesti manfaat. Ya amal apa mesti manfaat. Senajan to sing amal keliru. Nggih sing amal apa? Ini ku Abu Lahab niku ngrumat Nabi zaman lahir. Jadi piyambake di pembantu jenenge Suwaibah al-Aslamiyah niku dimerdekakno mergi seneng IP-ne dia anak Aminah berarti IP-ne jeneng Abu Lahab. Abu Lahab dhuwure saya sinten Abdul. Gara-gara ngrumat lahir Nabi napa? Merdeka no Suwaibah dikekno Aminah lan biayai dene nak dina Senin tok keringanan azab mergo tau ngamal hormat lahir dinten mulane masyhur ya tengene agamane para ulama idza kana hadza kafiron jaa zambuhu bitabbat yada abilah bin jaa nawa mukhaffafa. Kalau orang yang karuan dicela Quran dengan ayat tabbat yada abi lahabi wa tab, itu saja yang di neraka selamanya itu jaa annahu yaumal isnaini yukhaffafu. Artinya ketika hari Senin adabnya diringankan apalagi orang yang hormat sama Nabi yang dia mulai kecil mukmin, tentu itu punya efek sing luar apa? Biasa. Artinya secara syariat, pokoknya asal amal itu ya tetap ana gunane senajan to sing amal keliru. Musa Samiri iku kafir. Tapi lo manut kok, jadi Musa Samiri lo manut kok.
Wes kafir gawe anak pedet di sembah. Rekayasane dinten. Iku ape ditekek Jibril kowe dipletes ora oleh pengiran. Oh Jibril aja pletes samiri, aja tepuk gulune. Piye-piye wong lomo. Di wong lomo iku wong keliru wae ora gunane. Wong dadi wong lomo iku menangan dadi lomo iku keliru wae ana napa? Ana napa? Guna. Tapi nak medhit ke soleh lah ya ora ono soleh medhit. Nek ora usah dikira-kira ono soleh medhit itu aneh no. Aneh. Jadi nak cara syariat ngamal itu pokoknya mesti ana gunane. Keliru lah, sing ngamal keliru lah pokoknya ana napa? Ana gunane. Terus Saharatu Fir'aun itu apa tukaran mbek Nabi Musa. Wong dekne disewa kan ngelawan Nabi Musa adu kedikjayaan sihir. Disewa Fir'aun larang-larang bareng ketemu Nabi Musa roh aurane aura nubuwah, wonge karismatik. Malah matur Nabi Musa, ngapunten nggih kula riyen napa jenengan iki. Jadi imma antul kia wa imma anakuna nahnul mulkin. Jadi jenengan riyen yang memulai aksi napa pertunjukan napa kula. Jadi Nabi Musa depan pesan boten jenengan mawon. Jadi wong Yogya dadi Nabi Musa kalian. Lewong disewa kon tukaran kok men ngopotan ngapunten napa jenengan riyen napa kula. Jadi Nabi Musa boten jenengan riyen mawon. Bareng wis pertunjukan tenan ternyata Musa menang. Allah eling-eling sopane sinten? Saharatu Fir'aun. Wong Musa kok sopane ngono. Lah baru kae sopan mek Nabi Musa untuk napa? Tidak. Baru kae ngapunten wae. Ngapunten jenengan riyen napa? Terus wong iku kudu ngaji ping 2 nggih. Kita yo ngaji kabeh iku terkait masyiatullah yu'atibu mayyasa wa yarhamu mayyasa. Tapi kita yo ngaji lah maka sabat wa alaiha maktasab. Sing rusak awakmu yo perilakumu sing negatif, sing untungno awakmu yo perilakumu sing positif. Iku jenenge lah maka sabat wa alaiha maktasab. Jadi lah manfaat kedhewamu dhewe. Mau teopo wae kasabat, kamu akan diuntungkan oleh hal-hal positif yang Anda lakukan. Kamu akan dirugikan oleh hal-hal negatif yang kamu lakukan. Tapi nak cara ilmu hakikat ya yu'adzibu mayyasha wa yarhamu mayyasha. Ya kita tidak pernah tahu. Melalui wiridan paling aman ya subhanallah alhamdulillah subhanallah tadakol bis. Pokoknya kula mboten paham Gusti sementing jenengan maha suci ada dakol bihi waridho nafsihi wa jinata arsihi wa midadan apa. Imam Ghazali nate nerangno ngeten, kula kagum sekali. Allah gawe wong kedonya niku nggo mlakune agama. Kula bali malih ya, Allah gawe wong kedonya niku mlakune agama. Nak donya ajur iku agama melok napa? Ajur. Jadi baru kaya wong rapati bener yo akeh. Taruh saja ngeten, ana wong ngojek kok nganti dalu. Cara agama iku dalu-dalu apike meneng apa ngojek? Meneng. Tapi wong pede lunga dalu-dalu, santri ape mbara pondok dalu-dalu kok dalu-dalu cuma teng mriko ojek kathah. Dadi baru kaya wong kedonyan, wong ape ning tempat apik, ape ziarah wali songo utawa ape ning pondok pede mergo ana tukang tempo. Begitu juga baru kayak wong kedonyan kepengen meraup badi saka umroh. Akeh wong kedonyan akeh biru. Akhire wong kepengen umroh itu gampang. Mergo kakean nopo? Lah ana kedonyan kayak umroh biru. Ya semono kersane pengiran. Mulane rata-rata ulama ini boten seneng nak barang syubhat iku dilawan. Mergo nak syubhat dilawan dunya ora ana dhuwit, nak ora ana dhuwit halakat din wa dunya demi anjero. Ya engko agamane yo golek. Dunyane ki napa? Jajal ke nuntut pemerintahan sing boten adil, kok tuntut pemerintahan guling. Kita memulai lagi dari awal negara keos, wong durati duwe saling bunuh, kok sing mati ke wong mukmin sing bunuh gitu ya. Tapi nak adil kan ora rasan-rasanan tok nek kepenak. Wah, semane negara adil. Sebulan angka korupsi mau tebang pilih gremang tapi rasa guling tok napa? Gremang. Sing gremeng iku barokah napa? Mun niku dawuhe Nabi banyak masyhur. Di antara akidah Ahlussunnah adalah berkeyakinan la imamun wasyum khairun min fitnatin tadun. Imam sing zalim luwih apik timbang fitnah sing berkelan.
Angger negara dolim kok gulingno mesti kok kita sendiri yang soleh, nak soleh tenan. Yo berebut paling layak. Jadi santri, wah si presiden kiai wae kok iso maca Fathul Muin. Dari sing pakar hukum, wah ora kok ugape. Dari pakar ekonomi, wah ahli hukum ora iso golek duit. Wah, kok dari pakar seniman, wah nanti negara tanpa seni. Iku tok wis. Wis kacau kan. Ya sing wis ana ditampa, nek gerbang-gerbang ana apa la imamul gosum khairun min fitnatin apa. Jadi pemerintahan sing rontok-rontok dolim, utawa sing dolim iku luwih apik dibanding fitnah sing napa berkelan. Ya sudah, pokoknya pasti begitulah maka dapat wari mata sahabat. Tapi nak orang muhakikat yu'atibu mayyasa wa yarhamu mayyasa. Allah nyiksa ya mergo karep nyiksa. Allah ngekek rahmat mergo ngersakno rahmat. Kau oleh Allah nglakoni sesuatu ana sebab dari kita. Karena misalnya sampean mlebu swarga, mergo no salat, mergo zakat. Sing ngersakno sampean salat zakat kersane sapa? Allah. Terus ki mlebu swarga krana sapa? Bulat noy pokoknya la haula wala quwata illa billah. Tapi yo kita ngaji syariat wala maka sahabat wali amat. Niki kula mungkin ngawat tafsir sekedap gitu, kula mungkin mau Bukhari napa. Kula kebetulan jarak niki karena Ahad depan itu sudah Mei. Kan sekarang April ya. Ahad depan itu Mei. Terus kula ora dipanik. Ini panik hilang. Kok pas niki malam 27 Dzulhijjah. Sebelum mengke mau kita Bukhari bab Isra. Sampeyan duwe sanad sing mutasil tentang Isra saking kitab Sahih napa Bukhari. Terus mengke kalau terangno gitu terus yang mengingkari Isra itu kafir karena Isra itu zikra fil Quran. Jadi subhanalladzi asra. Tapi kalau yang mengingkari Mi'raj niku mau fasik karena Mi'raj juga disebut di Quran. Jadi lucu kan. Tapi kita sering punya bahasa Isra. Nah itu hajane ya rada kacau bahasa itu. Tapi wong akeh muni ngono ya melok kacau ae. Dadi mergo kowe nak bener dhewean malah ujug. Ujug ku sombong, sombong neraka, paham ya. Tapi nak kacau itu biasa, napa? Biasa. Karena sebagian ulama meyakini termasuk Sayyidah Aisyah Mi'rajun Nabi itu biruhi fakot, jadi orang biruhi wajah tadi tapi apa? Biruhi fakot. Makanya nak Isra itu mujma'alah berkuti zikril Quran, tapi nak Mi'raj itu kaifiahnya itu apa dengan roh dan jasad, apa rohnya fakot. Gila, orang ulama ini masalah semua, tapi apapun itu mestinya Isra dan Mi'raj. Isra, tapi ini buatan penting. Ada yang buatan penting itu debat itu podo ra paham wae pokoke muni napa Isra napa. Isra perjalanan malam. Mi'raj itu munggah Nabi sangka Baitul Masjid kantor napa Sidratul Muntaha. Ya terus sah manapa? Napa. Dadi mengke kula sekedap mau Bukhari iki kenangan ya. Ini boten jarak kono. Kalau mari kiai kan biasa ibadah terus, jadi itu likur sepura kalau tidak nilai. Sampai nih wong debutan ibadah ngenteni momentum. Mulane kiai kerja ibadah rapati semangat. Perkara ini sebedino nopo. Kalau dia sering beberapa atau Gus itu sabar keselamatan, yo. Tapi kalau jalan teko, padahal tunggu sholat kalau ya ora teko. Dia mau kamar aku tok. Tapi tonggo-tonggo yang pun maklum. Wes ngarang-ngarang ibadah yang semangat ini kiai kok jak nopo. Aneh-aneh, gitu sih. Nilai musolane yo ora apa-apa. Iku kena wong ku cuma dakno kiai mek ana apa? Kiai. Bocah-bocah sing mondok teng sarang teng Lirboyo anggere pasanan ning omah ku men keluyuran ae. Sing wong awam nak pasanan sregep. Dadi loro mucah pondok posonan kok ora sregep. Mergo wis ngaji setahun. Dadi ku pas prei. Lah kowe ora tau ngaji debutan. Wong yo mikir wong senane nyalahno napa? Nyalahno napa? Wah. Yo, ya ngoten niku. Kula nggih biasa mawon, betul iku rejeb boten nggih biasa mawon. Kula pun stabil. Saleh menapa stabil. Saleh debutan niku wow. Saleh napa?
yu'adzibu may yasha wa yarhamu may yasha rahmatahu rahmatahu wa ilaihi lan mari Allah saratan tuk labuna den balekno sira kabeh turaduna tegese den balekno sira kabeh wa ma antum lan ora ana te sira kabeh ugi mu'jizina lan wong sing iso nglemahno kabeh robbakum ing pengeran sira kabeh an idroikum saking nangkep sira kabeh kalian ndak bisa melemahkan Tuhan supaya enggak bisa nangkep kamu kowe mesti ketangkep cuma bar ketangkep dilebokno neraka apa napa swarga pokoke kecekel sik angger mung kecekel agake dilebokno napa neraka mane sampeyan kudu yakin Allah itu ngerti sampeyan ora iso mlayu wis la haula wala quwata illa billah bil ardi ing dalam bumi wala fis sama lan kowe ora iso nglamahno Allah ing dalam langit lau kuntum diparil ana sira kabeh usia ing dalam sama ela tu fawitu lahu tegese ora iso ngepotno sira kabeh ora iso mlayu sira kabeh ora iso menghindari sira kabeh ing Allah wa malakum lan ora ana kedhe sira kabeh min dunilai sang saliyane Allah irwiri tegese saliyane Allah min waliyen utawi wong sing nulung kowe wali iku kekasih utawa pimpinan semoga karek sing manani karek sing manani jangan ambil orang kafir sebagai teman itu yang enggak boleh jadikan teman kalau jadikan pimpinan boleh sing jare cangkem elek wong temane ora oleh pemeneh pimpinan padha nganggure debat ngoten niku padha wa malakum lan ora ana iku kedue sira kabeh min dunillah saking saliyane Allah kaya iki tegese saliyane Allah min waliyin utawi kekasih apa pimpinan ya menawa kang nyegah sapa wali kum ing sira kabeh menuju sange adabe Allah wala nasirin lan ora penolong yang suruh kang nulung sapa wa kum ing sira kabeh menika bisa ngiksane Allah min adabi sange ngiksane Allah waladina te wong akeh kafir kang kafir sapa ladina bi ayatil lan ayat-ayat Allah walika ilan pertemuan ing Allah Al-Qur'an tegese ketemu ing Quran panane walika ilan likoe Allah ketemu Allah manane ketemu ngingkari ayat Allah Al-Qur'ani manane ngingkari ayat Allah berarti ngingkari napa Quran ngingkari ketemu Allah wal ba'si berarti ngingkari napa Imam Suyuti maksudnya ngeten maksudnya kafaru bi ayatillah digenti kafaru bil Quran kafaru bi liqaillah kafaru bil ba'si terus dene arep-arep nerangno nek Al-Qur'ani wal ba'si dianggap kabeh wong alim ngono ae parah maksudnya parah wong alim sik apik ana cukup ngaji wong alim kok nak ngomong ora jelas. Nak ngomong ngono-ngono napa? Jelas. Nganggo sandi, nganggo rumus. Waladina te wong akeh kafir kang kafir sapa ladina bi ayatillah lan ayat-ayat Allah. Wali hilang ngafiri ketemu Allah. Maknane ngafiri ayat Qur'ani berarti ngafiri ayat Allah, ngafiri Quran. Ngafiri liqaillah berarti ngafiri tangi sangka kubur. Ulai kate mengkono-kono kabeh ulai ya isu iku putus asa saka ulai kang rahmati sing rahmat sulai jannati dadi padha karo putus asa saka rahmat. Wong kok wani kafir berarti padha karo wani terputus saka rahmatku. Jannati tegese terputus saka swarga. Wa ulai kate mengkono-kono kabeh kula pun tetep kedhe ulai ka ada bentuk siksa alimun kang larakno. Wong limun tegese kang larak. Qala ta'ala fi kisati Ibrahim ing dalam ceritane Nabi Ibrahim. Sama kana mokorono iku jawab kaum iku dadi jawabe kaum Nabi Ibrahim apa ilang kau kecuali ento ngucap sapa kaum Ibrahim ngucape uktuluhu aw hariku illa angqalu uktulu mateni sira kabeh ing Ibrahim aw hariku to ngobomo sira kabeh ing Ibrahim fa anja wa minan nar mongko nyelametno sapa Allah Ibrahim minan nar fa anja mongko nyelametno Ibrahim sapa Allah minan nari saking neraka Allah tiru panen rokok kodafu Allah minanari saking geni Allah tiru panen nar kodafu kang podo buang sopo kaum Ibrahim siang dalam nar bi anja'alaha gambare arep yento gawe sapa wa taala ing nar ali ing atase Ibrahim digawe bardan ing adem basalaman lan digawe selamat inna fi dzalika satamna iku ing dalam kabeh inja iki tegese slamete Ibrahim to nyelametno Ibrahim min saking nar la ayat penyek ini jadi ayat. Iya te ayat iku ada mutaksiri ya, iku raonane bekase nar sih ing dalam Ibrahim. Ma idomiha sertane gedene nar. Wa ikmatiha lan nyatane iya ada mutaksiri ya fi ma idomiha wa ikhdamuha. Lan utawi ayat iku ikhdamuha iku mateni napa?
Nah, jadi pada minna ya tafe teng niku mawon. Ya ada mutaksiriha fi ma'idhamiha wa ikhdamuha. Wa ya ayat ku ikhdamuha iku matine napa? Nah, ampun atokno teng taksiri ana wa teng taksira wa ikhmadiha lan ora anane mati kacoe. Wa ikhmaduha lan utai ayat iku matine napa? Nar wa insya'uraudin lan gawe pertamanan. Makana ing panggonane nar. Jadi sampeyan nak critani nggih, pokoke sampeyan nak gawe ketepil utawa gawe napa jenenge rudal niku bayar royalti teng setan, nggih bayar royalti teng napa? Karena penemu rudal niku napa? Setan. Jadi singkat cerita ngeten. Nabi Ibrahim mau dibakar itu diumumkan sebelum 2 minggu. Akhirnya kaum Namrud iku kuwabe golek kayu bakar. Kayu bakar itu mudah sekali dulu, riyen alat tesih kathah terus ra usah bayar. Akhirnya niku ana wong wedok tuwek niku nggih tetep urun kayu ngrasa napa ngobong Nabi Ibrahim napa ibadah. Nggih, mergo agama tertinggi niku sinten? Ngikuti sinten? Namrud. Akhirnya niku bareng geni niku cara mriki mungkin sak pleret mboten mau sak biduan sak pleret niku kayu kabeh. Bareng wis dibakar bulat-bulat. Niku Ibrahim diuncalno mbek satpol PP bono pokoke diuncalno. Niku sing ape nguncalno nek kepareken niku ora iso. Akhire diuncalno prek gak kena geni. Mergo sing ape nguncalno nek marek iku wis ora kuat. Akhire montok pinggir terus. Ya Nabi Ibrahim balik neh. Dicekel meneh. Ora tok kuat. Akhirnya setan yang gue manusia terus gawe manjane gitu. Manjane ketepil gede. Dise ora ono rudal ketepil gede. Ngene lho carane kuwi. Dadi gawe ketepil gede dituwarik wong akeh. Terus Ibrahim dilebokno iku kaya sebagai watune karpet pel ngono. Wah, kacil tok tengah. Mulane penemu manjane ku sinten? Setan. Nah, mulane ngate saiki kok bangsa ngene iku bayar royalti sinten? Setan. Bareng Nabi Ibrahim sing tengah. Iku malah kipas-kipas pergi dekne iku roe niku ana pertamanan. Dadi ya santai wae. Soalnya santai di tengah ngene ora ngrasa ora napa dibakar ge malah anane Raudin niku napa pertamanan. Ya bagi pangeran yo gampang ae. Nah terus Allah ku nak ngitung amal iku pokoke ngitunge iku mangkelo ta nyenengno. Mulane ki hati-hati. Ya Allah ora ngitung amal pokoke butuhe ora kasil nyenengno utawa napa. Mangkel. Nganti kewan terkutuk nu cecek. Mulane nak Sayyidah Aisyah senengane mateni kegiatane. Kadang-kadang santri itu nganggur-nganggur mateni to. Mergo cecek itu pas Nabi Ibrahim diobong ku melok gamoni, melok nyebuli, semangat ben genine nang bulat. Sajane ya ora ana pengaruh yo geni wis. Tapi ngono iku mangkelno napa? Kodhok. Dekne iku ya kodhok. Njupuk banyu diisep terus disemprot. Ya ora ana gunane. Tapi Allah seneng. Jadi ngamal itu penting nyenengno tamang. Lho nggih, misale rukin ben ning masjid ana wong idu ning ngarepe, duh, ya ora kena rukin, tapi mantulno. Iku nak rukin wali laknat. Tapi nak wali ya ora apa-apa. Maksudnya iki ana wong ora masjid, terus ana wong idu ning ngarepe wong sing idu dhewe, duh, ya ora ado 3 meter. Kowe mantul ora? Mangkel. Padahal gak mandor kan ora kena. Mulane amal butuh mangkelno. Utawa napa? Nyenengno. Akhirnya kodok itu hewan sing terhormat. Bahkan ketika darurat dipakai medis saja Nabi melarang. Ada seorang tabib istiftah tanya Nabi, ya Rasulullah saya secara medis butuh kata untuk pengobatan. Fanaha angkotiha, Nabi melarang membunuh kata. Mergo wau piye-piye dikenang jasane derek berupaya napa nyemprot dari supaya nyemprot niku. Nah, apa cecak iku mantul. Ya mantul perkarane melok. Mane ngaji kira sopan ning dhuwur iku ana wong ngaji ya ning dhuwur perkarane iku. Awale wis ora sopan, awale napa? Ora sopan. Jadi mulane ngamal iku sing penting ku nyenengno utahe napa? Mantul. Iku eling-eling. Ora kudu kasil. Saiki era modern iki agama iku kacau. Perkarane pakar-pakar saiki iku senengane memberi kontribusi kudu kasil. Agama iku ora kudu kasil. Inna alaika illal putih mulang ya semulang, ora kudu kasil. Lah mulang kudu kasil kok aku mulang kuwi terus kasil ngalim. Larang ngalim berarti Gus Bak gak sukses.
Wah, ya kiai ra sukses. Sing kasil-kalim ya sapa? Wah, aneh-aneh. Soale wong hafid kudu nglairno santri luwanya ngene ya ora ono. Wong sak kiene ra pati lanyak. Aneh-aneh. Wis biasa wae urip wis biasa wae. Wong lanang kudu nyukupi bojo selerane macam-macam. Tukokno mobil nggo aksesoris, tukokno iki suwe-suwe bareng ketok sugih yo wisatane Hongkong wah malah ora ono bare. Atok dilatih melarat terus kulino. Tambah dilatih sugih tambah tok dindi. Tambah dilatih sugih tambah napa? Tok dindi. Pertama yo macak tok, pacakno ning salon tambah wayu. Sesuwe iku ngayu kok numpak ontel, njaluk sepeda motor, njaluk mobil. Sesuwe ngayu kok bojone ngene. Wah. Malah yo ketibojo malah repot. Oh, tapi nek jual latte melarat kan sesuai ku mangan tok syukur semangat. Latte terus, tapi ora sukses tak jamin. Menculah terus napa? Terus tak kena dilatih. Terus nabi sing top ora di rumus. Nabi ditakoki wong wedok lu mboten gadah rumus mau ngendikan wong wedok ku katilail awat. Kaya iga sing bengko. Mbok lurusno langsung puto, mbok barno tetep bengko. Nah, terjadi apa lah terus putih. Ya pokoknya mbok lurusno langsung puto, mbok barno bengko. Terus pokoknya mbok. Iwan gak ono rumuse. Pokoknya ngono apa? Pokoknya ngono. Ya ora ono rumus. Ya ora ditakok. Iso Gus koyo model kapal Gus. Jadi dilon-lon terus suwen lurus. Lho nak lurus jenenge gak iga iku malah aneh. Jenenge iga ya kudu bengkok, nggo malah aneh. Ya tapi ora lurus wis ngene. Malah nak lurus malah aneh, malah napa? Malah aneh. Iya ngono pangeran. Pokoke niki cerita Nabi Ibrahim dan nggih wae amal iku butuhe iku mangkelno tak napa. Mboten kedah kasil. Niku pun napa nggih aturane agama ngoten. Mulane wonten wali niku dadi wali mau perkara piyambake munggah gunung sebagai panglima besar, panglima pasukane iku kalah. Ketika dia melihat hamparan tanah di padang pasir, dia nongwange ya Allah, andekan mereka itu pasukan, pasti saya gunakan fisabilillah. Iku Allah matur nuwun mbek niate, mau perkara ndekne ngayal umpama aku kuwasa. Dadi gampangane kuwasa kacang ijo dadi tentara pun. Cek demo dan niku pun langsung jadi wali perkarane bayangno semua kekuatan ilallah wa fillah. Perkarane niat ngono niku nyeneng. Niat ngono niku ora kok sampai ya, muga aku sugih. Di wayo kuwabe di pelayan. Wis wong liya tunduk mbek aku Firaun. Ya rata-rata Indonesia tiyang jek ngoten sikere iku niate wae elek. Kere tapi niate kali sampean marat terus sia-sia wong. Muga aku sugih dekne kere, oh tak dadekno babu bagian WC. Kere kok mletene ngono sih bayangno musuhe iku dekne sugih musuhe jatuh, nak buruh rengek tak dadekno tukang jaga WC ku. Iku apik ta elek. Mulane tambah paring melarat terus pengiran perkara nek cek melarate niate elek. Mulane wong sing apik, Allah mau nilai kita iki napa perilaku kita nyenengno utawa napa. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, api-api umatku sing sering guyu. Piye-piye kowe guyu kesane digawe pangeran piye-piye rido. Tapi nek merengut kan sawangane kira rido. Lan ora sampe merengut elek merengut mun. Sawangane ra ikhlas digawe pangeran mboten napa. Tapi nak guyu kan tak pengeran. Kok udah guyu? Puas Gusti. Sampai kreasi jenengan damel kula niku puas kowe. Lalu tangem akeh. Itu tuh Gusti, nanti dipercaya tiyang kata. Nanti tangem akeh kan berarti tau dipercaya tiyang. Tapi kira iso nyaula itu masalah itu. Terang-terangan. Niku masalah Gusti. Jenengan ngekeki rezeki entuk utang tapi ra ngekeki rezeki saged. Oh niku mun tugase jenengan. Iku nak sampean parek pangeran mustajab. Tapi nek ora parek ya mbok. Lah balik kuncine kudu parek napa? Parek napa? Pangeran. Wong parek pangeran wis bener terus wis. Pokoke penak. Mulane kula bolak-balik nggih boten boten crita nggih. Abdul Hasan Asyadili niku paling jeding nek ana murid iku merengut. Apa meneh ngremeng. Kok kaya-kaya dekne iku ora seneng mbek pangeran.
Mengenai Thariqah Syadziliyah itu masyhur seneng guyon, seneng rileks. Karena yang dipegang mazhab Syadziliyah adalah inna min khiyari ummati kauman yadhakuna jaron min saati rahmatillah. Umatku sing pilihan adalah anak sing guyu bubuan terbanter. Mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Ana guyu banter ke sak wali ngono aku ya wali. Mergo yakin inna min khiyari ummati napa kauman yadhakuna jaron min saati rahmatillah. Tapi ana terusane Kang, waya buku nasirron min khofi adab. Tapi nak pas dhewean. Mergo yo rasional ae pas dhewean guyu malah aneh. Pewani pas dhewean guyu. Malah dianggap mungkin. Tapi itu satu ilmu. Tapi kalau mazhab Abdul Al-Haddad, karena rata-rata wong guyu iku ora krana rahmate Allah, krana uraan. Mane kasratul dohi tumitul qalba, kena guyu ora krana jembare rahmate Allah, mari ati napa. Masuk. Mane Abdul Al-Haddad nate tangkut muridé, kowe ngaji yo nggih ngaos. Ambek sapa ke guru niki? Guru tau nangis mboten lereni. Lah kok sepundi? Wong kok ora iso nangis, sombong kaya ora duwe dosa. Jadi Abdul Haddad kok ana wong mulang kok ora iso nangis lereni. Wong kok ora iso nangis, sombong kaya ora duwe dosa. Nek mazhab Abdul Hasan Asy-Syadzili yo, guru mulang tau guyu, mboten nate. Sombong wong kok ora iso nikmati rahmate Allah. Lereni ngaji kok sing ora iso nyukuri rahmate Allah. Miladi. Jadi wong ra iso nangis yo sombong berarti ra iso nyukuri. Wong ra iso guyu yo sombong ra iso nyukuri napa. Nikmat Allah. Tapi ra iso nangis. Ya sombong kaya ora duwe napa. Dosa. Ngene tengah-tengah wae. Nah riwayate Abu Nu'aim Al-Asfihani tengene kitab Khilyatil Auliya niku lebih ekstrim lagi. Inna min khiyari ummati fi ma nabbani al-mala'ul a'la kauman yadhakuna jahron min saati rahmatillah. Ketika Nabi, aku diceritani umatku pilihan. Sing nyeritani aku itu al-mala'ul a'la, alam langit. Alam langit memberitahu saya bahwa umatku pilihan adalah sing yadhakuna jahron min saati rahmatillah. Jadi nak guyu itu ganteng. Ini cara kula jangan ngoten, terutama kalau kita di depan. Piye-piye wong guyu itu ngesankan kita ini enggak ada apa-apa. Ngesankan kita ini napa? Enggak ada. Lho kula niku wis tenan merenggut. Kadang kula nak teng omah ya. Tangi turu terus badhe napa-napa misale pege ngopi, LPG teh terus badhe wudu, kadang tampungan teh, kadang-kadang yo ben gremeng, tapi kayak tangan-tangane kabeh yo kersane pangeran nak gremeng. Pangeran mesti perso lho. Masalahnya kan pangeran mesti perso. Akhirnya tapi gremeng ra gitu. Ya wis. Anjen pun bakat wali dadi yo serang gremeng. Apa iku ra bakat wali gremeng. Bojo diamu wong wedok ora roh hake wong lanang. Lha kok ora hake pangeran. Aneh-aneh. Mulane kula suwun dadi wali iku gampang. Wali iku kasih pangeran gampang. Ora kudu wali papan atas kok Abdul Qadir, papan-papan ringan penting niku. Daftar riyen ya napa mungkin kapan-kapan ada ATC penting napa daftar riyen iku carane nggih wau insyirahus sadri napa insyirahus sadri kula beri beberapa contoh carane dadi wali cara ulama. Ada seorang habib alim wali dia tanya, "Bib, saya ini orang alim, bib saya ini dulu kaya, setelah kaya sekarang saya jadi miskin. Dan teman-teman saya itu kurang ajar semua. Ketika saya kaya sering main ke saya, tapi setelah miskin mereka nggak ada yang ke saya. Itu kan kurang ajar. Ketika saya kaya didolani, ketika saya miskin enggak. Dari Habib itu, wah itu bagus, itu sunatullah yang bagus. Lah kok iso bagus sih? Lah nek kowe melarat terus kancam udolan terus melarat malah wadimu konangan to bagus kan. Misale pas kowe melarat kancam udolan, kowe malah tersiksa iso nyugoi teh. Kadang konangan pas kowe ditagih wong. Ah bagus lah pas melarat dolan. Malah kaya opo nak pas melarat kancam tetep dolan. Lha nggih to misale rugen sugih tak dolani bareng melarat tak dolani pas golek rasa kan malah isin to. Mendingan ra didolani ora konangan konco. Akhirnya iya juga. Iku pokoknya diwalik terus kabeh ono hikmah. Imam Syafi'i tahu dilakoni ngono. Imam Syafi'i ngendikan santri ini meninggal. Sebagian setelah itu enggak nerima. Ketika di depan Imam Syafi'i kesannya mereka enggak bareng mulai gremeng. Menurut saya pendapat beliau itu enggak rasional. Ya kayak caca saiki lho. Ada omong kiai kan enggak bariku.
Kiai itu kurang wawasan. Jakarta kok dipandang kayak tidak Jakarta itu harus kebinekaan, harus komentari macam-macam lah. Jadi Imam Syafi'i malah guyu ngakak-ngakak. Bagus lah nak neng ngarep rawane ngrasani ning jowo ngrasani. Berarti itu kan munafik ya Imam Syafi'i. Tidak ada munafik, berarti sangat karismatik. Sing gedhe ngaku ning ngarep rawani. Jadi ditanggapi aneh, enteng. Lan kena dibojo ning ngarep nurut, ning jowo ora nurut, berarti ada karismatik. Nyatane bojomu ora pati seneng nek ning ngarepmu ora wah. Berarti Anda berkarisma. Anda apa? Lah Imam Syafi'i diprovokasi. Murid Anda tadi itu munafik di depan Anda enggak nggih ning jowo. Wani. Jadi Imam Syafi'i baguslah, berarti aku karismatik. Buktinya ning ngarepku ora wah. Bagus, aku berarti jadi wibawa. Jadi orang-orang melihat sisi itu dikhianati ya enteng. Karena tadi untuk menjaga syukur, untuk menjaga nopo, syukur. Nah saat ini buatan tiang syukur ki aneh. Kandani tiang itu buatan seneng jenengan ini. Rasa aku alasannya ngopo, lho iku menungso, kesalahan macam ora seneng kowe iku ora usah alasan. Barang karuan kok. Itu kan ujug. Tangga di jenengan ora seneng jenengan ngene-ngene. Salahku opo nganti ra disenengi ndekne. Lho kok ora salah iku sapa nduk. Mestine yo tangga di jenengan rasane bagus lah normal itu. Foto yo ora seneng ndekne kan malah gampang kok repot senengane kok napa? Senengane kok repot. Kowe gitu terus niki niati sebar kula tak maca kenangan kula tak maca Bukhari mun dirungokno. Mun dirungokno mawon ben sekali-kali sampean roh hadis Mi'raj sing versi ulama. Ben ora versi mubalek ya barbar. Ya tapi kadang ya bener kadang ya kadang ngono iku. Kalau waktu mawon ki bentuk baru kayak teks Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Niki teks teng Bukhari. Zikrul ahadits al-waridah fil Isra. Qala Imam Abu Abdillah Al-Bukhari haddatsani Abdul Aziz bin Abdillah haddatsana Sulaiman wa Ibnu Bilal Ansari bin Abdillah qala sami'tu Anas bin Malik yaqulu lailata usriya bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min Masjidil Ka'bah. Innahu ja'u salah satu nafarin qabla ayyuha ilaihi wa huwa na'imun fil Masjidil Haram. Qala awaluhum ayyuhum huwa faqala awsatuhum huwa khairuhum faqala akhiruhum khudu khairahum fakana tilkal layla falam yarahum hatta atau lailatan ukhra fima yara qalbu wa yanamu ainu wa la yanamu qalbu wa kadzalika al anbiya utanamu ainuhum wa la tanamu qulubuhum falam yukallimuhu hatta yahtamiluhu fawadauhu bidabihi zamzam fatawalla minhum Jibril fasaqqa Jibril ma baina nahrihi ila lubbati lubbah niku nganti ngisore udel niku hatta faragha iki utawi napa nggih pokoke ngoten niku menapa ngisore dodol sing napa cekungan niku hatta faragha min sadrihi wa jawfihi fa ghasala min ma'i zamzam biadihi hatta angkojofa. Terus ini kita versi Imam Bukhari. Beliau netral saja secara riwayat. Pokoknya Nabi itu diisrokan, dimerahkan. Kalaupun beliau dalam keadaan tidur, kata beliau wa kadzalika lambiya tanamu a'iluhum tapi wala tanamu nopo qulubuhum. Tapi kita mengikuti mazhab mayoritas ahli sunnah yang meyakini Nabi itu Isra Mi'raj itu biruhihi wajah. Tapi kalaupun kamu meyakini mazhab yang biruhihi itu tidak masalah karena tadi wa kadzalika al-anbiya tanamu napa ayyuhum wala tanamu napa qulubuhum. Kados niku to napa. Nabi Ibrahim seperti ya bunaya inni ara fil manami anni asbahuka fanzur pada. Makanya kita ini harus punya tradisi ulama ya. Punya tradisi ulama itu begini ya. Kadang-kadang kita ini ngendikan begini itu terus ditentang. Bagaimana mungkin seserius itu hanya lewat tidur. Kalau lewat tidur kan kesannya itu kayak ada wahyu. Itu salah besar dalam tradisi agama. Kalaupun lewat tidur itu tidak masalah.
Asal dia nabi tidak masalah. Karena tadi Nabi Ibrahim ketika dapat wahyu untuk menyembelih putranya itu jelas ya bunaya ini aro fil manami anni asbauka. Itu menjadi perintah padahal hanya fil manam, napa? Hanya dalam lewat apa? Mimpi. Paham ya? Makanya Anda harus punya tradisi ulama. Kalau sudah kaedahnya Nabi itu fil yaqodoh, fil yanam, fil manam itu ala darujatin wahidah itu sama baik saat apa? Terjaga maupun saat tidur itu ala darujatin apa? Wahidah. Karena aku yalabiya wahyun. Mimpinya Nabi adalah wahyu jelas. Misalnya tentang Fathu Makkah. Wah jelas Fathu Makkah pun Nabi gak langsung Jibril bilang, laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqq la tadkhulunal masjidal haram. Itu lewat mimpi apa wahyu langsung? Mimpi. Jadi itu enggak masalah. Kita ulang lagi itu enggak apa. Meskipun kita punya pilihan mazhab bahwa kejadian itu adalah yaqodotan melek dan biruhihi wajah. Tapi kalau Anda baca teks-teks hadis kok ada yang misalnya ada riwayat yang fil manam, itu jangan anggap problem, itu sama-sama enggak masalah. Asal nabi loh, asal apa? Nah, nabi itu melek masalah. Nah, ini. Saya punya pendapat ini secara sadar. Masih gue sadar, gue tetap melingkar. Masih pendapatmu sadar, ya tetap aja keliru. Desainnya apa? Nah, nabi ini buat turu kok bener, desainnya apa? Sumama dobi fisama, faidan dua binarin aswar ali kosron min dulu'in wa jabar jadid. Fator babiyati faidan dua miskun asfar. Fakola mahadaya jibril kol hadal kosar alladhi khobba'ahu laka rabbuka. Di antara yang dimengertikan Nabi adalah Kausar. Sumakoro jadi sama isalnya. Makoratil malaikatu lagu misal dari. Kama kolat lagu al malaikatul ulaman hadza qala Jibril qol wa man ma'aka qala Muhammad. Qalu wa qad bu isa ilahi qol qad na'am. Malaikat langit itu yo kadu. Malaikat Jibril ketua takon iki. Tok itu sapa? Aku Jibril. Bareng sapa? Bareng Muhammad. Untuk tugas tapi membuka yo. Jadi integrasi barang. Jadi integrasi itu tradisi malaikat bukan polisi tok terus. Integrasi kunane kuno. Qalu marhaban bihi wa ahlihi. Kemudian disambut marhaban bihi wa ahlihi. Suma arajabi sama istarisa faqalu lahu misama qalatil ula wa tsaniyah. Suma arajabi sama irofia. Mun kula waca mawon nggih untuk baru kayak gitu. Faqalu lahu misal dalik. Suma arajabi itu urijabi sama ilqamisa faqalu lahu misal dalik. Suma urijabi sama istarisa faqalu lahu misal dalik. Suma urijabi sama istarisa faqalu lahu misal dalik. Nah ini terus. Mohon ini Isra Mi'raj. Kullu sama'in fiha anbiya'u qad sama'u. Fawaitu minhum Idrisa fis-saniyah wa Harun bir-rabi'ah wa akhar fil khamisah. Lam akfat isma. Wa Ibrahim fis-sadisah. Ini mau mulai keren. Mau agak yang langit ke-6 itu. Wa Musa fis-sabi'ah. Kitab diri kalamillah ta'ala. Mohon ini mulai cerita, jadi wong hasud itu ya oleh agak sidik-sidik. Nabi Musa itu mohon di langit kelas paling atas. Nah menurut riwayat ini langit ke-7. Mohon sama anak riwayat ini mohon sementara. Sama di kitab beliau ya kamu. Wong ini adu ngalim untuk mau ini biasa. Itu sama juga bantah bagi kitab primbon ini. Kitab-kitab pernah dibaca kitab primbon. Ini kitab Tafsir Ibnu Katsir tapi mengutip kitab Bukhari. Tapi mun kalau cek tentang kitab Bukhari asline, tentang kitab Tauhid kalian kitab Sifatin Nubuwah. Kalau nu bae kitab lain kadang ora percaya tak cek asline. Mergo kadang salah cek sama macam-macam. Kemudian kitab sampean virtual malah enggak meyakinkan. Wong kula sing kitab cetakan kula cek asline. Bon ya Nabi Musa nak menurut cerita niki teng langit ke 7. Sing tahu misalnya DDE. Barang orang Nabi Muhammad itu terbang langkai ini. Mana patut oleh si Faqala Musa Rabbi lam azunna ayyurfa alayya ahad. Ya Allah ini gimana ini? Mulai dulu saya tidak pernah ngira ada orang yang bisa terbang di atas saya. Nabi Bani Israel gak terima dan orang. Mulai kira terima aku ngalim ya oleh wah niru Nabi Musa. Ya niru Bani Musa. Mustafa Bani Israel.
Berangkele orang pakar. Jadi dia dari Nabi Musa Rabbi lam azunna ayurfa aliyah hadir. Tidak pernah kira ada orang bisa terbang di atas saya. Semua alat di pokok dari bima la ya'lamuhu illallah ta'ala. Dia terbang meneh bima la hatta ja'a sidratal muntaha. Paham ya? Wa janal jabbar Rabbul Izzah fatadalla. Hatta kana min ruqaba kausaini napa awad. Fa wahawu ilaihi fi ma yuha khamsina salatan ala ummatika kullayaumin wa lailatin. Bon, niku kowe hasil akhirnya kan Nabi ketemu pangeran terus dikai wahyu pinten 50 salat. 50 salat atau 50 rakaat? 50 rakaat, ora 50 salat. Sak salate 4 rakaat tak papat ping. Saterung sapa ben Israil diterang ora paham. 50 salat atau 50 rakaat? Apa 50 salat? 50 salat atau 50 rakaat? Ya ora ora apa. Ya sama Nabi, ayo 50 salat atau 50 rakaat? Nah salatnya kita kira itulah. Itulah. Salat imam waktu kita itu. Kira itulah sih. Subuh loro dia mesti tunggu itu naik hitungan berapa? Nah mesti tunggu. Subuh loro, zuhur. Berarti berapa? 6 terus asar 4. Berarti berapa? Umar 6 tak bapak. Oh. Bapak. Dosa. Berdosa terus maghrib 3. 13. Bisa? Papa. Masa? Iya, benar. Itulah. Yakin? Ini matematika rekso. Kan ciri utama ahli swarga itu goblok. Jadi dia mau goblok modelnya. Kan untuk hadis aksaru ahli jannah al-bulu. Akhirnya berdiri swarga itu goblok. Akhirnya wong bebo nopo. Maksudnya orang goblok ngene iku tenan-tenan ya. Oh, 6 tambah 4 deh. Tapi wong goblok itu wong ra iso matematika jane pinter. Kok ngerti nek ana tetap belajar itu. Lah aku ora ono belajar matematika terus malas belajar jenis capi terus ngerti angel dilakoni. Itu jenis apa? Jadi Mustafa ya napa? Pinter. Wis mojo. Jadi jare Nabi Musa gak terima. Summa habatu bi hatta balahu Musa. Fastabakahu Musa. Faqala ya Muhammad mada ahida ilaika rabbuk. Fastabakahu kanjeng Nabi barang kemedhon Nabi Musa disita mesti. Lah sih tak takok kon opo kowe. Mergo Nabi ne bali napa? Wis gawe. Jare qala ya ahida ilayya khamsina sholatan. Aku kulayaumin wa lailatin. Aku dikongkon sholat, umatku kon sholat ping 50. 50 sholat yang ojo enteng. Qala Nabi Musa inna ummataka la tastati'u dzalik. Farji falyuqif angka rabbuka wa an. Ya Nabi Musa juga ya. Umatku ora kuat menawa umat balik. Jadi wong iku nak nabi mlete lagi cek bener. Umpama Nabi Musa gak mlete sholat iso. Mletene wong umatku ora kuat apa meneh. Umat jadi ukur ku umat. Nabi ora bantah, umatku beda ora ono. Jadi Nabi ku ya ora terus mlete, umat saya beda ya ora. Piye Nabi Musa senior ya. Nurut ben apa? Nurut. Mulane iki sing akhlak Nabi ku bantah Nabi Musa ya mental ora bantah-bantah. Kita beda ya ora. Akhirnya balik. Faltafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Jibril karena hu yastasiru fi dzalika. Fa asyara Jibril annam in syi'ta. Jadi Nabi akhirnya melengak dengan Jibril, beliau minta petunjuk Jibril. Terus Jibril gawe isyarat wis tak karepmu. Annam in syi'ta. Ya enggak masalah, Nabi yo keringanan pangeran enggak masalah. Fa alabi lal jadi nunjukno nak manja be pangeran penting meskipun Tuhan itu sangat-sangat wibawa. Ketika kita manja, mesti kongkon bantah takok. Gusti kok seket, kita itu umat lo betul kuat. Ternyata pangeran itu senang. Mana ke manjane pangeran yo oleh. Gusti masalah kulo pun di swarga ampun kena amal berat-berat. Terus bocor cepet tak ulang ampun.
Bukti ngono itu dino mawon kadang-kadang ngono. Yes, ngono ae penting sing gampang kan. Akhirnya balik awal itu kaji Nabi terbang malih teng pengiran. Ya, lewat isarai sinten Jibril pertama Nabi Musa terus Jibril. Faqala wa fi makani ya rabbi khaffif anna fa inna ummati la tastati'u dzalik. Fa doa adu asra sholawatin sumaroja ila Musa fahtabasan salam yazal tak terusé Nabi Musa terus sampai ya Muhammad tak terusé bahwa walhasil akhirnya nganti 5 terus ora iso ditawar terus kulo dalika yalta itu Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Jibril liyastashira alaihi wala yakrahu dalika Jibril. Ini penting ya. Ini mungkin yang sama tidak pernah dengar ya, dari orang-orang. Jadi Nabi setiap kali diusuli Nabi Musa niku minta konfirmasi sama Jibril. Dan setiap itu juga Jibril tidak menolak atau mendukung kalau Nabi minta keringanan sama Allah Subhanahu wa taala. Itu ngendikan ulama, artinya Jibril yang sangat dekat dengan Allah itu tahu betul bahwa minta keringanan itu Allah enggak masalah. Orang jaga ngelama, orang jaga balik itu. Paham gitu. Terus Allah, Jibril kan sangat dekat dengan Allah. Itu ketika dimintai pendapat apakah saya perlu minta keringanan, itu Jibril selalu mendukung wala yakrahu dzalika Jibril. Hanya itu enggak masalah. Itu nunjukno saking rahmane Allah. Ya nunjukno saking Allah rahmane Allah. Itu Allah yang dikenal Jibril sangat-sangat rahman sehingga perintahnya pun minta diskon enggak masalah. Orang kok cukup aja diskon pengiran, aku bolak-balik dia diskon ditendang, enggak ada seperti itu. Ngono masih paham ya? Paham terang mesti. Ya gue cara paham repot. Akhirnya bareng dialog keterusan keseringan terus. Ya Muhammad, qala labbaika rabbi wa sa'dak qul innahu la yuqaddarul qawlu ladayya. Sudah ini terakhir kama faratu alika fi ummil kitab faqulu hasanatin bi asyri amsaliyah. Tetap bayya khamsuna fi ummil kitab wa ya khamsun alika. Iki eling-eling. Ngendika Allah iku unik. Ngene Mas Muhammad ya, kowe saiki salat iku mau 5 wae 5 waktu. Tapi tulisanku nek lo mahfud tetep 50. Tapi kita tetap nglakoni mau 5. Iku padha wae. Mergo al-hasanah di akhir amsaliyah. Ternyata pangeran mulai awal muni 50 itu mau godhot to, kualitasnya 50. Tapi kok kenae 5. Pangeran yo beda barang. Jadi iki lho kula maca takbire. Kama faratu alika fi umil kitab faqulu hasanatin fi asri amsaliyah. Berarti bayya khamsun. Ya kan kalau satu sholat sama dengan 10 kan bayya khamsun. 5 kali berapa? 10 berapa? Sekat ya? Ya sekat. Jadi pinter tadi. Orang pinter jadi lem coba salah dinyak pas pinter lagi. Bayya khamsuna fi umil kitab bayya khamsun alika. Faraja ila Musa wis karek 5 iku faraja ila Musa faqala kaifa ya faqala khaffafa anni gada faqulu hasaratin di akhir qala Musa qawwa ya laqad niki ikhtabatu bani Israil satu usen niku aku wis nguji bani Israil akhire ra kuat farji ila rabbika falikhaffif anka aidan terus faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Musa Fatwa wahi istahyaitu min rabbi. Aku kon mudun muga jaruk ruksa iki izin. Jadi mergo saya 5, padahal tadi pangeran itu 5. Lah karek 5 yo nyuto ora terus radido. Radidono napa? Radidono. Ini terus komentar Ibnu Katsir ngeten. Qol wastai qado wa huwa fil masjidil haram. Hakada faqal Bukhari fi kitab tauhid. Warwahu fi sifatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus ini begini menurut saya sangat prinsip. Jadi saya mengertikan jenengan. Karena selama ini orang-orang Wahabi itu sidik-sidik berdalil hadis sahih. Kita yang aswaja ala Indonesia biasanya pakai kitab-kitab kayak macam-macam lah, kitab macam-macam. Terus kita ini sering kalah karena yang di hadis sahih misalnya seperti tadi lebih mendekati itu fil manam. Kalau yang di kitab-kitab kita yakin itu yakodotan, melek dan biruhihi wajah. Nah saya pastikan
Itu nggak masalah bagi kita. Makanya kalau suwun jenengan mulane kudu hafal Quran, nah ora ya anut sing hafal Quran. Anut sing paham. Kalaupun itu fil manam itu tidak masalah. Karena ketika Nabi Ibrahim diminta menyembelih putranya, atau jelas ayatnya ya bunayya inni ara fil manami anni attahuka. Saya mimpi dalam tidur. Itu sudah cukup untuk menjadi wahyu. Asal Nabi loh. Asal apa? Itu adalah ini ara. Artinya kalau ada hadis sahih yang kesannya atau menurut dohir teksnya itu kok fil manam, itu tidak masalah bagi kita karena ru'yal anbiya wahyu, karena mimpinya Nabi adalah wahyu. Ini penting kalau aturakan karena sekarang itu banyak orang-orang yang nggak menguasai ilmu hadis rampangan. Itu kalau iya begitu, apalagi teks-teks hadis itu ditulis itu berdasar bahasa zaman itu. Mungkin kita sudah tidak mengenali bahasa itu lagi. Dan ini masalah bagi ilmu ya, bagi kita. Misalnya begini, makruh itu haram apa halal? Tidak makruh. Misalnya rokok makruh itu haram apa halal? Halal kan? Karena makruh itu kalau dalam istilah fikih itu di bawah apa? Haram. Jadi sesuatu yang pelarangannya enggak jelas itu disebut apa? Makruh. Kalau pelarangannya jelas, haram. Tapi itu bahasa setelah 300 tahun Hijriah. Dulu makruh itu ya seru. Jika kalau ada bahasa hadis karya Rasulullah kaza itu ya lebih dari haram. Karena misalnya kita ngaji wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Itu coba kamu terjemah. Walakinna wa habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Berarti kafir hukumnya makruh ta haram. Makruh ning ayat iku kafir hukumnya makruh. Berarti makruh itu ora haram. Kafir ora haram buyute. Jadi ada bahasa di mana makruh itu malah di atas. Ada periode makruh itu di atas apa? Haram. Paham ya? Sampai. Bonus pokoknya ngoten niku. Jadi pokoknya kalau luruskan kita sebagai ahli sunnah wal jamaah kudu yakin nak Nabi niku mi'raj biruhihi wa jasadi dan yaqudotan lama-lama ya yaqudotan lama-lama. Boleh yakin gitu. Kalau ada teks yang seperti itu, wow, anggap mawon, wow, itu gak masalah. Kalaupun iya gak masalah karena ru'yal anbiya nopo, ru'yal anbiya wahyu. Nah, ini kalau waca pun ini spesial karena malam 27 Rejab. Ini kalau waca pesan-pesan Nabi yang bab nopo, ini bab nopo itu sifatin Nabi. Terus Imam Bukhari menulis Isra Mi'raj dibarengkan bab sifatin Nabi, termasuk Dala Ibnu Nubuwah. Dia nopo Dala Ibnu Nubuwah. Tenggene masjid putih ini, masjid biru ini, tenggene Turki, Konstantinopel. Niku menulis teks di kitab Bukhari. Imam Bukhari itu sekitar tahun 200 Hijriah. Niku menulis dengan PD-nya bahwa Konstantinopel latas takunal Konstantiniyah. Saat itu ya hanya diriwayatkan hadis sahih dengan akurasi riwayat yang baik. Tapi zaman itu Turki, Konstantinopel itu belum dikuasai Islam. Setelah 600 tahun ternyata benar-benar dikuasai Islam dengan Pangeran Sinten Fatih. Makanya di sana itu disebut Masjid Nabawi Al-Fatih, tapi terkenal Masjid Nabawi biru. Itu ya tenang mau Imam Bukhari masih kurang nyata. Mereka agar riwayatnya sahih.
akurasinya bagus ya diriwayatkan meskipun zaman itu belum nopo terjadi. Nah sekarang zaman akhir fitnah kata macam-macam nih resep zaman akhir Pulau Wasorong Sarawi ini ya. Imam Bukhari itu periode sekitar tahun 200 Hijriah. Pokoknya angkatannya murid Imam Syafi'i, tapi beliau menang Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i senior, Imam Bukhari nopo junior. Sama-sama pernah ngaji Imam Waqi bin Jarrah. Haddatsana Abdul Aziz. Qala haddatsana Ibrahim an Shalih bin Hisan Ali bin Syihab. Ibnu Syihab gurune Imam Malik. Terus Imam Malik nganti aline ngoten ngaji kali itu. Ibnu Syihab. Ibnu Syihab ngaji saking Sa'id bin Musayyab. Wa fi Salamah bin Abdurrahman. Anna Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngaten ya. Satakunu fitanun. Al-qa'idu fiha khairun minal maqa'im wal qa'im fiha khairun minal masyi wal masyi fiha khairun minal sa'i. Satakunu bakal ana apa fitanan pira-pira fitnah. Sing al-qa'idu se wong sing lungguh, sing pasif, manane lungguh sing pasif gak ngambil sikap. Dia ing dalam fitnah iku khairun luwe apik minal qa'imi timbang sing melok-melok. Melok-melok sing ngrupati tenanan lho. Wal qaimu sing melok-melok dia dalam fitnah iku ora luwih apik minal mati timbang sing mlaku. Maksudnya ngadeg tok itu wis luwih apik timbang sing mlaku menuju fitnah. Mlaku berarti lon-lon. Lah wal mati sing mlaku dia dalam fitnah iku ora luwih apik minal sa'i timbang sing mlaku. Sing mlaku tok lon-lon luwih apik timbang sing semangat. Wa man yusrif laha tasrifu. Wa man disapane wong yusrif iku margi sapa man nara maring fitnah. Tak tasrifu mongko mendekat apa fitnah ku ing man. Iki teng riwayat teng kitab Sifatin Nubuwah. Wa man disapane wong wajah iku metuki sapa man maljaan ing nggon miring. Utawa nggon delik cara iku maknane nggon delik au ma'adzan utawa nggon apa mus ma'adzan iku nggon banter iku nggon apa berlindung. Fal yakut mongko gede berlindung ngoto wong bihi lawan al-ma'ad. Terus wa'ani disiapin haddatsani Abu Bakar bin Harith an Abdurrahman bin Muti bin Aswad an Nufal bin Muawiyah bin Fahadi bin Abu Hurairah illa an Abu Bakrin yazid illa an Abu Bakrin yazid minas sholat umat pada nama watarabol pada nama wataro ahlal wa ma'ad. Muni kalau terangkan ini masalah zaman akhir ini. Fitnah itu kan macam-macam. Setiap tidak melakukan perintah Allah disebut nopo? Disebut nopo? Fitnah. Dia disebut nopo? Fitnah. Itu dawuh Nabi. Kowe nak melo-melo. Nak ana fitnah iku wong sing lungguh luwih apik tinimbang sing ngadeg. Manane sing ora melo-melo. Misale ngaten nggih, ana isu. Gus, kula nggih bolak-balik terus. Kabare Zaid iku udah meniki. Mosok tenang, dia mulai mosok tenang berarti gue selalu melok fitnah. Yang bener ya seorang. Gus kabare Zaid iki udah meniki. Ya saya kudu jawab alhamdulillah ya kabar. Kira ora dhewe ora ya berarti kabar. Aku ora wajib iya ora wajib. Ora kusuk sinate. Ya sopo wae berarti semalah. Karena tadi kalau betul Zaid itu zina, kowe ora wong sing dipasrai ngurusi napa? Nah ora kowe nah umpama iya kowe ora wajib wong sing ngurusi pinten. Ya. Mulane ketika Mahid ngaku zina ke Kanjeng Nabi, ya Rasulullah tohirni, saya ini sucikan. Kenapa ya Mahid? Karena tak pernah zina. Ya Nabi malah lucu. Api asli kasih on ya Mahid. Akalam cek waras, terus waras. Tapi Nabi takut pertama itu akalam di waras. Arodoan, akhirnya Ma'is mulai. Baru mulai kita pernah tanda-tanda di Nabi. Ma'is rodok. Gue tuh Nabi di waras. Mereka Nabi itu cek kepengen nak Ma'is gak ngaku. Karena Nabi tidak ingin masuk dalam nopo. Kalau nunggu saya tenang, dia lagi bangun sama bapak. Ada ya biasa lah dia gede karena gosip-gosip. Misalnya diceritani tiang, secara gosip diceritani tiang. Dia kira-kira tiang mesti dikegum ya. Misalnya diberi gosip, bang tiang itu ngeten-ngeten. Sopo? Tiang itu ngeten-ngeten. Mesti dikegum. Tenang nih.
Mesti dikeguyon. Kalau dulu tuh nggak paham. Kenapa ada gosip kiai besar itu kan mesti sering mendengar maksudnya, sering mendengar gosip. Kenapa kok mesti digawe-guyon? Dulu saya juga paham kok seserius itu kok digawe. Ternyata hikmahnya adalah dengan digawe-guyon, jadi sesuatu yang serius, yang potensi jadi fitnah tafriqah bainal muslimin yang memecah belah orang nopo Islam menjadi tidak terjadi. Karena semuanya ditanggapi dengan nopo guyon. Makanya tadi lagi-lagi orang guyon itu min khiyari umat termasuk kaum pilihan. Lalu dia misalnya, wah Jakarta pimpin wong kafir repot, wah barang ini, pimpin wong Wahabi repot, pimpin kue iso ya tambah repot, pimpin wong kafir gak gelem Wahabi, gak gelem, pimpin kue, aku ya orang Wahabi, orang kafir sopo sini, ya orang masih ngagep kue. Sebenarnya terang ono Jakarta dia gila, Indonesia yo cuma yang haram itu haram. Mungkin orang kafir hukumnya biar, orang Islam mayoritas itu haram. Rokok jauh, kok dunia rusak. Bisa orang Fir'aun dunia rusak. Indonesia tahu ngelola PKI orang rusak. Sejak Belanda, Portugal, karena Allah juga ya tetap kecangkok. Kok apa? Dia biasa malu. Ini kenangan pulau tanggal 17. Pulau ini banyak panik tenang karena saya ngalami sesuatu lah mungkin tidak perlu saya ceritakan. Yang jelas pulau suwun sangat teks yang tenggene hadis sahih. Itu kamu harus mengikuti ahwal ulama. Ini tadi malam kalau tidak terlalu ngisi ngaji tentang kajian gitu. Teks yang ada di hadis sahih. Kamu harus mengikuti ahwal ulama. Ahwal ulama itu perilaku guru-guru kita yang alim meskipun itu beda dengan teks. Bukan karena kita menentang seks, tapi mulai dulu seks itu sesuatu yang harus diperlakukan dengan akwal. Akwal itu perilaku atau mindset atau ya apa saja. Saya contohkan itu seks di Bajuri, sama melihat semua yang bisa baca kitab lihat nanti. Di Bajuri ada keterangan mendatangi walimatul urus itu wajib bapak sunnah, tidak sama jauh saja. Wajibnya. Itu pasti di sana dijelaskan jika di walimah tidak terjadi keharaman. Dan di situ dicontohkan tahsilatir rijal wanita. Nah sekarang resepsi sekarang itu lanang wedok kumpul. Dan jika terjadi istilatul rijal wanita maka haram mendatangi resepsi. Itu semua guru kita baca tadi itu, semua keluarga kita yang alim baca itu. Tapi setahu saya Mbah Mun ya datang ke resepsi, padahal lanang wedok kumpul. Bahasa hal ya datang. Orang-orang alim setahu kita ya datang. Padahal mereka baca teks itu. Berarti ada teks, ada ahwalil ulama. Berarti ada teks, ada ahwalil ulama. Dan setiap kita tanya, kenapa kok tetap datang? Alasannya gampang. Sing haram ora kok lanang wedok kumpul tok, medhot silaturahim iku yo. Mergo kena ora teko dadi uring-uringan dianggap anti keluarga, anti silaturahim. Artinya teks yang di kita itu tidak mewakili semua kebutuhan kita terhadap agama ini karena yang dilihatkan adalah sisi ikhtilatur rijal wanita itu haram. Tapi sebetulnya kita punya khazanah ilmu yang banyak. Di antara keharaman adalah penyebab qat'ur rahim. Yaitu kalau kita ada datang malah terjadi qat'ur rahim. Paham belum maksud? Makanya ada aqwalul ulama, ya ada aqwalil ulama. Paham ya? Jadi ada akwal, ada nomor ahwal. Ini penting ulat-ulatan mergi saat ini tiang itu gara-gara kembali ke pemurnian Quran hadis terus mau ngocok pesok, gak nganggu guru, gak nganggu master, yo kacau. Dan kalau kita nak kaji nabi ngedikan, uang kok gak bilang ngusap sirai cahaya ini, terus kelihatan ngusap toh atau sudah ngomong. Aku kabeh ulama itu penting anu sapi sangune ada wae. Sono prosesi mengusap anak nopo. Lah anak turun tek yo pangeran modha wong pala takul lahuma ufid. Kena be wong kamu aja muni kok. Aku muni jancuk Gus. Wah. Mbok nak ora waras aja nemen-nemen. Ya kok anak mau ngelarang muni ufid. Lah, kula mboten nak ufid mboten ati kula. Muni kula kakekane jancuk. Itu bukti bahwa teks itu harus diperlakukan dengan ahwalil ulama. Karena kalau menurut teks itu hanya bilang fala taqullahuma.
Jadi ini penting saya peringatkan, ya, saya ini ngaji lama sekali. Ini tahadus binikmat, saya ini tanah kiai, baik proyek kiai. Ini kemauan sering dipeseni bapak. Karena tadi, kalau kita pakai teks terus, itu ya seperti itu. Dulu tuh biasa, sahabat nggak seperti teksnya Nabi. Karena ya, Nabi itu, teks itu kan terbatas. Tapi bukan berarti kita ada percaya teks, kita tentu percaya teks. Tapi memperlakukannya itu dengan ahwalul ulama. Memperlakukan teks itu dengan ahwalul ulama. Contoh yang gampang itu juga oke. Sekarang sama tak bedai. Sama kalau zakat itu pakai beras apa pakai kurma? Tidak sama zakat. Pakai beras. Padahal semua teks tasod dakor Rasulullah so'an min tamrin atau so'an min akidin. Nabi itu kalau malam lebaran sodako satu sok kurma atau satu sok susu kering. Kok gue nak zakat fitrah beras? Gak sama pakai kurma. Habis ulama semua kata tamron diganti kut. Niku makanan apa? Terus Nabi ngendikan misalnya ini, tasod daku walau firsana saten itu sodako senajan itu sampile wedus. Coba, wong sing di sebelah titik, Nabi kan ngendikan coba itu sodako senajan itu sikil wedus. Lalu ke sebelah titik, mau sebut sodako sikil wedus beda. Karena orang Arab adatnya Kemayoran pakai kambing, jika sikil samping. Nanti kan Nabi tiap Indonesia yang mending ngelejong sodako senajan itu sikil titik, sebelah titik mesti sikilnya yo. Jadi ini bukti bahwa teks itu harus diperlakukan dengan ahwal ulama. Saya ulang lagi, teks itu harus diperlakukan dengan ahwal ulama. Sehingga misalnya ada teks, Nabi itu mi'raj fil manam. Ya tidak masalah, karena hakikatnya Nabi tidak pernah tidur. Sehingga yang dalam hadis disebut manam, fa'innal anbiya tanamu a'iruhum wala tanamu uluhum. Karena Nabi kalaupun matanya kelihatan tidur, hakikatnya hatinya tidak pernah. Jadi ini yang perlu saya peringatkan. Jadi jangan memperlakukan teks kemudian Anda tercerabut dari ahwal ulama. Nak nuruti teks wow. Ya nak nuruti teks wow. Rusak sirai saya yakin. Terus kowe dewe Nabi ora ngkon sedekah mokon rusak sampai rusak. Jadi saya yakin Pak Yai ini kelainan ketemu aku. Menusak dan atau ngekek duit kok menolong. Itu bukti bahwa betapa pentingnya ngaji sama ulama. Karena kalau nggak ngaji sama entek, mau mereka terjemah malah kasus menaik. Mau terjemah Quran itu jadi mufti. Aku yang mau tafsir nganti lali jumlah kitab ora pede jadi mufti, kalau mau terjemah jadi nopo. Nanti bingung belum orang fatwa. Itu tambah doa, tambah goblok, tambah doa, tambah goblok. Berapa tambah apa? Tambah doa, tambah apa? Goblok, tambah doa, tambah goblok. Karena kalau ulama itu tahu logika agama itu tahu sekali kalau ulama. Bukan karena apa ya, karena mereka pengalaman sekali. Pengalaman sekali. Pengalaman memperlakukan apa? Pengalaman memperlakukan apa? Misalnya begini, sama saya tanya, ini yang perdebatannya Imam Syafi'i. Kalau Nabi memerintahkan sesuatu itu harus dituruti apa enggak? Rata-rata orang awam bilang iya, karena itu perintah Nabi, oke. Tapi kata Imam Syafi'i ada juga begitu. Enggak loh. Nak perintah badal haram, maka perintah itu hanya keibahah, hanya boleh, bukan harus dilakukan. Misalnya begini, sama saya tanya, kalau orang sedang ihram, itu boleh enggak berburu hewan? Enggak boleh kan? Setelah halal, boleh. Dan itu redaksinya di Quran, wa idza halaltum fastadu. Kalau sudah halal maka berburulah. Terus kowe nak ihram terus pelayan boleh tidak. Ya seperti itu. Maknanya setelah kamu ihram selesai, maka menjadi halal berburu. Gak usah kamu terjemah, maka berburulah. Maka kamu kalau tidak berburu, maka haji Anda tidak mabrur. Yuramoneku. Sehingga perintah itu dilihat ada amar ijab, perintah yang mewajibkan, ada amar ibahah. Justru perintah membolehkan. Dari awalnya hanya berstatus boleh. Misalnya gini, makanya jadi wahabi teman-teman. Faidah kudiati sholatu fantasiru fil ardi wabtahu min fadillah. Jika kamu setelah selesai sholat, maka fantasiru fil ardi kudulah melayu. Orang yang bersolat bermelayu gak? Mereka pas sholat kurang oleh melayu. Mulai abar sholat, irah mire rapopo terus. Faidah kudiati sholat fantasiru berbar salam langsung melayu. Ikon bubaran ke pengiran rumah tengok-tengok dosa itu.
Qur'ane fantasi kok malah sil zatok padhet. Ya ono ngono iku, paham ya? Yo tangno tenan aku medene kowe gak meyakinkan mulane kok bolan-balik iki. Yo perintah iku nak badal napa? Badal haram napa? Badal manhi perintah badal apa? Manhi. Jadi misalnya pas sholat ini kan tengok-tengok apa ora. Pas sholat kan kok layan, dia sholat oleh melayu kan. Nah berhubung bareng oleh melayu suwi terus pengiran ngekik diskon. Coba tidak aku di atas sholat. Cuma nak sholat isbar ya fantasiru fil arti. Gue ya nak melayu ning bumi. Waktu min fatilah kono nang golek duit. Terus gue nak bersalam terus melayu terus pas waktu terus golek duit ya ora kudu ngono. Manane kita pas sholat ora oleh golek. Lah nak bersolat nang golek, makane nak ana sing golek iki nak ora tengok-tengok wae, prabu. Paham, kan paham tenan ora aku pernah salah sama. Wes wae muni Pak, ora paham lah muni Pak. Pasti beki mergo, yo paham yo. Ora kok sono aliran berbasalam do mlayu mergo nuruti perintah. Fantasiru fil ardi wiridan orang dalil Quran jelas berbuat sholat kon di untuk dalil fantasiru fil ardi waqtahum berarti aku ngalim maca kitab ora tahu difaham kok iki kiai debutan kok iki ilmu kondisi aku nggak ada ngalim rawani ngomong lu rawani rohawane tok semriki aku mau kalau balik, bocah-bocah sing rapi-rapi sunni dibantah wonten niku bolak-balik ngoten. Bareng mosok ini perlu dibantah bolak-balik. Kon bantah, boten langsung tak rowan mikir. Jadi ngoten nggih, perintah Allah niku ana perintah ijab kaya waqimus shalat wa zakat. Sekarang sholat itu kan enggak pernah haram, zakat juga enggak pernah haram. Maka kalau perintah berarti menjadi wajib. Tapi kalau sesuatu itu pernah haram, maka perintah itu sekedar mencabut keharaman. Ya mencabut, taruh saja, orang kalau ihram nggak boleh pakai minyak. Orang kalau ihram nggak boleh berburu. Setelah ihram, maka boleh berburu. Itu disana, waidah halal tuh, fakodu. Kalau setelah ihram, maka berburu. Lalu apa tiba ihram, butuh pelayan boleh ikan. Paham maksud? Sholat itu oleh boleh duit. Sholat kok boleh juga, sholat kok juga toko kan oleh. Terus pengeran tapi tak bersolat oleh. Jadi level jatuh di atas sholat tuh fantasi. Tapi orang kok berarti terus wajib bubar atau boleh duit. Alhamdulillah ini perintah Allah harus hilang. Jadi aku perlu belajar. Mulanya dibutuhkan perangkat di sini usul sebagai analisis hukum nopo. Begini juga macam bismillah misalnya. Bismillah gawe nabi kan kulo amrin dibalin la yustada'u fi bismillah bahwa ajizam sebagai ada bahwa aftar. Barang apik ora diwacana bismillah iku protol sikile kok protol tangane pokoke maksudul barokah gak barokah. Iku maknane barang apik, tapi dawuh Fathul Mu'in, dawuh Fathul Wahab, maknane barang apik sing atike iku butuh bismillah. Kaya kemangan iku apike butuh bismillah. Tapi nak wis apik zati, nak ora ana sanate ya ora usah maca bismillah. Engko nang kowe adat bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar ya kacau. Azan wis apik dhewe, monggo ora usah maca napa. Mergo nak azan maca bismillah wis kowe mikir ngene. Bismillah barang apik. Mulane bismillah iki. Jadi berbismillah, bismillah. Jadi misalnya ngene Mustafa, Mus. Ayo azan, bismillahirrahmanirrahim. Terus maca nek bismillah. Kenapa bismillah itu? Bismillah barang apa? Untuk di bismillahi meneh. Mergo agar barang apa itu? Bismillah. Yo kacau. Sesuai nak orang masuk Islam bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Gerakan bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Wa maca selawat bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kabeh iku lah ulama. Meskipun ana hadis barang apik kudu dikawiti bismillah yo apik sing lakoni ulama, salah mangan ya maca bismillah, bagi korban maca bismillah. Tapi tak roh ora ana ulama maca bismillah apa tapi nopo. Sesuai bismillah terus, tapi rukuk bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Rabbil firli warhamni bismillahirrahmanirrahim. Yo ora ono niku. Senajan to yo barang apik, tapi ora ono tradisine ulama bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim maca napa? Tasbih. Makanya saya peringatkan, wong aja maca TikTok tapi melihat ahwal ulama, perilaku ulama. Nah, sampai orang pepatah mantal lama bila sekin pasehu setan. Wong belajar apa guru nih. Malah itu tak selamat tau ngomong guru setan. Akhirnya aku kepaksa jadi guru. Mata aku gak kepaksa tapi gue gedari bergurumu gak nopo setan. Mereka tadi pasti kalau orang hanya baca teks tanpa guru akan mengeneralisir semua yang kebaikan pasti dibacakan apa? Lalu dari Fatul Mu'in, walau kana kullu khairin tusanu fi basmalah ada dari kailah tasalsul itu mau. Mesti kowe maca bismillah amrun khairun. Berhubung amrun khairun di bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Lah kok ucap bismillah semua kebaikan harus dimulai bismillah. Berhubung baca bismillah baik ya harus dimulai dengan bismillah. Ya bodoh. Agar apa tahiyat bismillahirrahmanirrahim. Tahiyat mubarakah. Maka apa tidak bismillahirrahmanirrahim. Rabbana lakal hamdu fis samawati. Bismillahirrahmanirrahim. Itu malaikat ini ya barang apa disalah lagi apa di bener goblok apa di sana kok di kono model baru dia makanya kumpul sama kadung tua tak ulang kita betul oke tapi kadung tua rambung kene sebenarnya warga tak ulang warga kan wis cerdas jadi tulang sedina atau hatam wis tapi kalau cek kepengin ulang ngomong di warga lagi cek kepengin ngaji ulang bayang ngono taruh itu uang mesti cita-citanya. Saya itu tidak pernah bayangkan kenikmatan di atas mulang. Bagi saya mulang itu nikmat karena menerangkan kebesaran Allah Subhanahu. Jadi kalau bayang ini suatu gak ngaji bingung. Nah, aku kan gak keluar bingung. Hitung pulau dari ini. Makanya ada wali dia itu senang sekali sama sholat. Ketika dia muka syafa ditanya sama Allah. Ke gelem di swarga. Jawabnya mesti to. Auna ka sholatul ya Rabbi. Apa di surga itu ada sholat? Jika iya, oke kita mau masuk surga. Iya ke sholat apa-apa. Kodenya ra iso bayangno kenikmatan di atas. Di atas. Nah, terus aku yo empat. Wah, swarga sholat banget. Nek dunya wis kudu leret malah. Ning dunya wis kudu leret ono. Tapi mungkin sekali orang-orang kelas tertentu itu memang beda ke coba yang makome awakmu itu mau kacau itu. Tapi kalau balik ini malah jadi kadang-kadang orang setelah sholat salam pelencing itu oke lah nak salam pelencing mergo makna ni rukhsah Allah. Kalau dia berkali-kali habis sholat gak wiridan, tapi mergo menikmati rukhsah Allah sing gak wajib nopo wiridan. Ojo ora wiridan dalil fantasiru fil ardi. Lai orang keliru kalau dari itu, ya udah keliru kalau apa? Jadi kalau balik ini mana deh? Perintah di Quran itu ada amrul ijab. Amrul ijab itu ditandai awalnya sesuatu itu tidak larangan. Tapi kalau dari sesuatu itu larangan itu amrul ibahah, mengurai hukum haram sekarang diboleh. Jadi kalau ibaratnya gini loh, kalau gue juga anak mau terus bukan sinau, gue nak sinau tergem. Nggak bersinau kalau nang jajan. Bersinau kok bocah tengok-tengok ning omah, kowe nyo sak apa? Kok jajan kok tengok-tengok. Kan ya tidak seperti itu. Kalau balen malah musuh kan gak contoh apa-apa. Ya mau coba itu anak, kowe kan biasa ekstremis wamuk, termasuk butuh ngaji. Nak bareng ngaji dong nang jajan, kan biasanya wong tua memberi bonus nak bareng ngaji nang jajan. Kan perintah apa ndak? Atau nak bareng ngaji nang jajan no kan perintah. Bareng ngaji anak tengok-tengok ning omah. Mbok amuk tak gak? Enggak kan? Karena itu hanya mengurai dari keharusan belajar. Tapi setelah belajar selesai maka jajan sudah menjadi tapi bukan berarti perintah harus jajan. Ya sama kayak ayat wa idza halaltum fasqatu. Jika ritual haji selesai maka kamu boleh berburu. Tapi redaksinya fasqatu maka berburu lah. Itu sama dengan faidah kubiyatis sholatu fantasiru fil ardi wabdahu min fadli. Jika sholat selesai maka bubarlah dan carilah uang. Tapi nak yang Arab tuh menang sholat pun paling itu buka turun. Kamu
Sebabnya dalil, apa sebabnya goblok, apa sebabnya kesel sholat terang. Tapi jelas maknanya tidak seperti itu. Kan kalau bola balik tak koi santri-santri pulau sing Mekah. Neng Arab pun jadi wangannya. Wadang yuk kalau goblok, dukungnya juga serbanan soalnya itu madzhab. Padahal goblok kira kali. Loro bolak balik sholat itu ditelepon soli diangkat. Padahal keyakinan kita melapatkan kalimat yang mubimah itu terhadap tak buruk membatalkan. Jahat loh, dia jawab solid, tak gimana? Ini kadang-kadang satu kota, Gus itu masa apa? Masa goblok. Bapak jubahnya terus kita hapus muncul seakan-akan punya nopo, itu goblok. Orang oleh, yang sholat tetap orang oleh ada kalimat yang mufimah, terhadap solid kan, berarti memahamkan. Jadi nggak boleh ada kalimat yang memahamkan. Itu membatas. Kecuali kalimat itu tidak memahamkan. Misalnya gue mengadu terus, maksudnya orang kok, tapi ada kalimat misalnya sambat yang spontan dan gue raro maknanya, ini kan nggak jelas maknanya apa. Pangeran maklumnya, saya itu bingung menurut kan nggak jelas. Jadi kalau baleni malah jadi memaknai Quran itu dibutuhkan ilmu jadinya usul apa. Nah itu ilmu usul fikih itu nggak apa-apa kita pinter. Ini sekaligus tabar ke Imam Bukhari. Kamu pinter alim alam ada apa? Misalnya begini, Imam Bukhari itu masyhur ya, beliau masyhur keramat sekali. Saking keramat beliau itu ada orang belajar fikih Syafi'i sangat-sangat sentris Syafi'i sentris. Itu mimpi ketemu Rasulullah itu dibeginikan sama Nabi. Ilama tata terusu kita Syafi'i wala terusu kita. Sampai kapan kamu hanya mengkaji fikih Syafi'i tapi tidak pernah belajar kitab saya? Nabi menyebut wala terusu kita. Kamu tidak mempelajari kitab saya. Wama kita buka ya Rasulullah. Lalu kitab Anda itu apa? Kitab Jami'i Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Kitab Buyo, kitab Bukhari. Imam Bukhari nanti kan Nabi ngantanya ngomong kan belajar nopo. Saking kira krungu wae mlane ra sinau Bukhari mergo ora sabale lo dikon nabine wis ora nurut. Nah itu Imam Bukhari saking alimnya begini. Sama kalau enggak percaya lihat di kitab Tolak. Wong kene nak darani bisu kok. Oh, akhlak itu. Bisu, waduh, soal bahasa Jawa deh. Bisu, ra iso ngomong. Itu Imam Bukhari mengatakan bab sihhati tolakil akro. Bab saya tolaknya wong bisu. Kalau Anda mentalak istri Anda itu harus pakai lafaz apa enggak? Enggak jauh. Misalnya bilang apa? Tolak budi. Orang-orang ujung kesalaki contoh. Coba sini. Aku kan tahu makan. Ya makan bujur kalimatnya kok. Tolak budi roh deh. Tolak. Pakai kalimat apa enggak? Pakai. Lalu kalau orang akro, orang bisu pakai apa itu? Bisu. Pakai apa? Catatan. Dan awalnya saya nyatet. Itu Imam Bukhari saking pinternya begini. Sampai suratul hadis, pensara-pensaranya, banyak pensara. Itu ya bingung tenan. Bagus sihhati tolakil akro. Bab sahnya tolaknya wong bisu. Imam Bukhari ini hadasana terus. Bariku kala Rasulullah, ana wa kafirul yatim ka hadaini fil jannah. Ana wa kafirul yatim ka hadaini fil jannah. Saya dan yang merawat anak yatim seperti ini nanti masuk surga. Yaitu antara penunjuk dan apa ini? Al-Wustotis ya. Ya sudah itu terus hadasana. Suatu saat Sayyidah Aisyah sholat, wajar sekali sholatnya. Terus ada orang tanya, ya Aisyah kenapa kamu sholat panjang? Terus Pak Asar ilah sama. Di sini langit. Terus yang penanya tadi, oh gerhana toh Aisyah mantuk, mau di sini langit. Terus cerita terus ada sana. Maknanya apa? Kata, ya hanya gitu saja terus kejebak. Jadi dia cerita saya tolak ke wong bisu, tapi cerita Nabi muni anak kawa kafirul yatim gak ada ini. Sampai sana Mas Imam Bukhari piye gloyor orang berber. Tapi ternyata yang dimaksud Imam Bukhari adalah gini. Ketika Rasulullah menjelaskan saya dan penanggung anak yatim adalah seperti ini, artinya sangat dekat dan bareng-bareng di surga. Artinya bahasa isyarat yang memahamkan ala biman jilatil kalam. Al-isyarah al-muhimah biman jilatil kalam. Saya ulang lagi,
al-isyarah al-muflimah bimanzilatil. Ternyata Nabi menggambarkan kedekatan cukup dengan isyarat hakada seperti ini. Paham ya? Terus Nabi pernah ngendikan lagi, sebulan adalah hakada wa hakada wa hakada. Jadi satu bulan adalah 29 hari. Kadang sebulan adalah hakada wa hakada wa hakada. Artinya berapa? 30. Akhirnya surah Al-Hadid tahu maknanya Bukhari. Jika tolakut, jika diakrot, jika orang bisu saat itu mengisyaratkan sesuatu yang mufhimah, yang memahamkan bahwa dia maksudnya adalah talak, maka tolaknya sah. Fa innal isyarah al-mufhimah bimanzilatil kalam. Jajal kuwi nek alim nanti ngono ya lagi di mufti, mau terjemah. Paham semua? Iku bulet to. Ya ora bulet, cara ulama ya biasa saja. Paham ya? Sehingga kita mengatakan sahnya tolaknya orang bisu adalah dia melakukan gerakan atau isyarat yang jelas-jelas mengartikan bahwa dia sedang mencerai istrinya. Begitu juga saat jual beli, saat akad nikah. Itu sampai seperti itu. Jadi memahami tradisi ahwalun nabi itu harus dibarengi dengan ahwal ulama. Saya ulang lagi ya. Memahami ahwalan nabi itu harus dibarengi dengan ahwal ulama. Itu tadi setahu saya, orang-orang alim itu kalau diundang resepsi rata-rata kalau nggak ada uzur ya datang. Padahal di situ terjadi istilah rijal wanita. Karena tadi yang haram bukan sekedar istilah rijal wanita, memutuskan silaturahim juga akhirnya terjadi keharaman yang baru. Setahu saya kabeh ulama ya nak ngajani muridé, "Cung jogeman nyentak wong tuwa. Jogeman misoi wong tuwa." Ora ana ulama sing jogeman muni upen haram. Nak liyane upen ora haram, kok sing disebut Quran. Iku aja goblok. Kowe ora oleh kampanye, ayo kembali ke Quran dan hadis. Kalau yang di Quran halal ya halal, kalau haram haram. Kalau nggak disebut nggak apa-apa. Itu ngajak goblok bareng. Paham sih? Narasi disebut Quran gak haram berarti para takulal ma'ubin. Yang haram ma'ubin tok berarti menijanto. Halal, itu syarat tak gendeng. Itu syarat campur gendeng, Pak. Paham kan? Tenang dong, Bud. Kau yang mau dipaham gitu, kalau temen. Paham gitu. Paham, Bud. Paham, jadi terus orang ini gak meyakinkan. Jadi di Quran jelas ya pala takul laguma. Terus contoh ini yang terakhir seringnya kalau ngaji hari ini tutup. Di Quran ada ayat innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim. Ya'kuluna maknanya mangan tamanan. Jelas artinya itu siapa yang memakan hartanya anak yatim secara zalim maka sama juga memakan api neraka. Terus mantel beda yatim dunyane bobo, coba colok. Yang diharamkan Quran kan makan, ya'kuluna. Kalau ini kan membakar. Kalau yang diharamkan makannya makan toh, kalau membakar hartanya anak yatim, tidak apa-apa. Di Quran ya hanya mengharamkan makan. Itu syarat tak gendeng. Mana gak jogeman muni, ya kalau di Quran haram ya haram, kalau enggak ya. Mestinya kena ngomongnya. Jika di Quran tidak mengharamkan dan tidak ada kias yang mengarah ke haram, maka tidak haram. Kita butuh kias. Jika makan hartanya anak yatim, misalnya ada yatim di duit 20.000, terus berjubah ke marung. Akibatnya uang itu ada lagi hilang. Maka Anda berbuat. Begitu juga kalau uang itu kamu bakar, punya akibat dia nggak bisa memanfaatkan uang itu. Maka memakan, membakar, mencuri maknanya sama, sama-sama merusak hartanya anak. Jadi tidak bisa ada kaidah kalau di Quran tidak bilang haram, ya berarti halal. Itu goblok. Berarti kira ada saya akhwal ulama. Paham ya? Terus ini penting kalau terang. Aku sampai jarang ngaji usul pakai Quran. Kadang orang mau ngaji usul pakai tapi rapal Quran, mereka nyontok mau. Pokoknya tadi sunnah itu kias itu majak lo barat yang contohnya pokoknya ngomong. Jadi paham ya? Jadi mestinya kaidah itu jika Quran mengharamkan sesuatu dan sesuatu itu tentu kita kiaskan yang ilatul hukminya sama, maka sesuatu itu dan yang seilas dengan sesuatu itu maka hukumnya sama-sama.
Orang kok kowe terus muni yang enggak disebut di Quran berarti semuanya halal. Berarti fala taqulau maufen muni ufen haram. Liyane ufen halal. Iku ngajak gendeng bareng, ngajak goblok nopo. Jadi eling-eling ya terus nopo. Kalau suwun lah terus ini malam pergi ngendikane semua ulama, majalis zikri adalah majalisul halal wal haram. Jadi darani zikir ning Allah itu adalah eling hukum halal. Eling hukum nopo haram. Karena ini paling sensitif dalam agama. Mari disebut wala taqulu lima tasifu al-sinatukumul kadhiba hadza halal wa hadza haram litaftaru ala wahid. Jadi kamu sebagai pembawa agama jangan pernah ngomong hadza halal wa hadza haram sementara Anda tidak menguasai materi beragama. Karena kamu melakukan itu berarti litaftaru ala wahid. Jadi kamu adalah pembohong besar. Jadi di antara yang sensitif dalam Islam adalah memutuskan hadza halal wa Aja lali yo kang mase sing gagah bayune sing ayu pencet tombol like lan tombol subscribe lan tulis komene sampeyan nang Insan.